Mwamumva zomwe na ndala chakwera zija. Ambiri mukumuyamikira kuti wapanga bwino povomereza kuti athapita muthalika wawe na zisankho. Ndikumva chisoni chifukwa ino munthu uja mwankhulupirira kuti iye uja nabweradi kuzayamikira. Munthu uja sanabwere kuzayamikira. Munthu uja anabwera kuyambisa chisokonezo. Kuyambisa chisokonezo. Chifukwa munthu oyamikira umayamikira ndikuchoka sunena kuti iyayi mavoti wa sanaende bwino ku Mexico makuti napita ku khoti nakatenga injection chani koma no khotiro. Munthu amene iye afuna abwerese division. Mkulu uja sanabwera kuzayamikira, musamumvere ndipo musamumvere. Mkulu uja wabwera pene pajapa kufuna kwambisa chisokonezo. Ngati simuchenjera zosatira sizulisidwa. Chifukwa akudziwa kuti as long as make siulusa zosatira iye uja khabe president. Munthu uja angofuna agule nthawi. Pomwe tikunena pano ali bizebe mmakotini suti wasiya yayi. Nde mukaimva meki kunena kuti basi tinena kuti tilengeza thukuloko tasintha muziziwa. Osamalola zisiru zikupusisane. Ndive samaji. Osamalola zisiru zikupusisa. Maviete, munthu uja ndi criminal. Musamapo sisike ndi mmene amaonekera. Palibe cha democracy mwa munthu uja. Munthu uja chakwera uja sana abwere kuzayamikira. Anabwera kufuna kubweresa chisokonezo. Chifukwa iweyo president yokuti waluza kale. Utenga bwanji nthawi yambiri mu speech yako kukamba za kubedwa mavoti. Speech ndiona kuti iwe ukuyamikira president amene wawinayo. Uyika mu bwanji madandaulo mu speech mu. Ndekuti ukuyamikira kapena ukufuna kubwesa chisokonezo kumala. Achakwera warning yanga kwa inuyo personal. Ndinena kuti kumadziwa munthu limit. I think upresident unakulowa ni mutu mwamba kuzona ngati wafika pa Mulungu. Achakwera ndinu munthu wamba chabe. Mphamvuzo zinazongopasidwa ndi anthu. Pano paso mulibeso mphamvu imeneyi. Madziwa amalawe sali ngati ineyo JB. Amalawe si anthu amene amakonda kuyankhulayo. Pa 16 September kuja
It was just a reflection of zomwe anapanga chiganizo kalekale. If it was up to people, achakwera munachoka pampando kalikale. Koma Malawi ndi anthu okonda chani bata amati inu sidandaula tizakumana kumavoti kumapirira zaka komanani kumapita tizakumana kuti kumavoti kupirira zaka komatani kumapita tizakumana kumavoti. Ine JP kunokonde kumatukwana ngati savage amala ngoti koma chesikupusa chifukwa jawama zokuti ife ndi nthawi ya ife yopanga venti ndi kumavoti. Ndiye mayo wapirira kwa zaka zinga lero wavota ndeso kumavoti kujano mufuna munsokoneze. Mistake ya ikulu imeneyo achakwera vitumbuko mumba ayi ngati pala anthu anakapina makukonda iweyo akulangize ase sungatenge voti ya Malawi akupha Bible kumwamba akupha achakwera ana bero ntali manja tangu abasana Malawi malizasi awo. They should go on with their life. Musa vulare zokutaita na kumavoti kokhako asiye na Malawi akuphani. Inde ndi anthu okonda mtendere, inde ndi anthu okonda Mulungu, koma na kuvoti kokhako mufa wina akasanena kuti sinakuuzeni inuyo ndino munthu oyipa kwambiri chifukwa president umabwira ndikuyamikira ndikuchokapo koma mwayankhula zambiri zosakhuziraso ndi zomwe munabwerera pamenepo zomwe kanena kuti munakatenga injunction ku court zacha soizo panokha simukukhulizira nazo zinthu zimwe mukupangidwa force komanso mukuyuza opportunity imeneyo kuti ndibwere ndipange congratulate komanso ndikemonso chaniso seeds of doubt zomwe mukunena zija die hard supporter wa MCP amveradi kuti oye zisango lidaberedwa atenga chikwanje komana katenga chikwanje chija akakumani majority ya Mutharika akakumani majority ya Saulo Sichilima amupha iyo wa MCP ngati kuzona bali masodi nthai mabanga yazi kwanje ija muzikhapa anthu chimondo banda kutetezani kunkuyo akutetezani kama jacket akutetezani Jesse kabwira akutetezani Gotani akutetezani Chakwera akutetezani kulibe so zimenezo. Ndipo iwe Chakwera ukangopanga medo in the election ufa. Sikiliza, musikilize nditu Achakwera mukangosora ni mavote ya Malawi mufa. Musalole kuti mpiko mumba akonongere ni mbiri yanu. Musamalole kumangizidwa na nthaboza. Mwaluza chisango chifake mmanamizidwa nthaya ita na nthaboza. Mukuamvera banthu azikubusa kuti zisango zabera. Abera patipu. Kuti anthu amene wali ku masankhani. IMCP yale kunkusaina. Ma injunction mukutenga court mukutenga kuti zitani kwenikweni. Mwapise nkhondo. Hayi mufa ndinuyo chifukwa ndakuza nekale kunena kuti amayi ntobirira apirira nthaya itali chifukwa iwo amazina kuti ayi feyo nthaya visafika
tizavuta. Kumapirira zinthu zicha kumati azatani azavuta. Lero ndi avuta. Uzibweranso chipimu machekete peya chipumi biru wati usokoneze. Zikuipira usati masewera. Zikuipira usati masewera. Iweyo tangochoka. Anthu atopa kukuonana Chakwera. Anthu atopa kukumva mawu anu. Ine ndimati ndikakuonani nimafuna kusanza. Ndikakumva na MCP mwe nkhazijewa zimwe mankhazije nimafuna kusanza. Panopaso sifaso mndu nzimva chijewa chinake kuti makuti tsano ndikufuna kusanza ndi tizikuona nini. Oziswa kuvina amadziwa nthawi zoyera bwalo izi mukupangaza kuti amalawi ino azida no kukoka no mukuvula nazo. Ndipo akulaku musazavotereso MCP andi chipani cha MCP chitesedwe kubwe chipani china. Kubwe chipani china chopanga reflect achewa. Chifuka chipani chichi chikuononga mbiri ya bwino ya achewa. Chipani chimukambo chise chisipitirira achewa mukhala ndi bad reputation m'Malawi. Chipani chitesedwe. Chakwera ndi gulu lake asazaloweso mboma. Ndipo musamulole kuti azayimireso. Pali anthu ambiri ku Malawi amene angatakukesa chita bwino osakizia. President ndi president kumabwera lapitapa iweyo kumauza kuti pali zovuta muchisankho. Iweyo ndichina kumenya chisankho wazona pali zovuta. Wakuza ndani pali zovuta. Ameke yamwe wewe kuzokuza pali zovuta. Mese paka zovuta ayankula ndameke. Iwe uyankhula bwanji. Kufuna kubwesa tuje mkhondo kumene Malawi. Tango vomerani kuti basi mwaluza muzipita basi. Kumoso hiyo tuona kuti akonza bwanji, apanga bwanji mpana apanga postiponia. Ndi anthu kuti nsakunamize lero pa 16 ndikalikale. Anthu sakugona. Atopa. Tabasena malizasi anu awo angazipitira ndi moyo wawo. Let's move on. Achakwera anthu atopa nanu kumadziwa anthu mukalemera. Ine munthu ine ndimadziwa ndikufika pamalo nthawi nyamuke. Ndimadziwa munthu ndikabwera pamalo ndikayamba ndikang'anang'ana mulungu muje kuona kuti kumasanzika bwino. Osati kukagamira kukhala amene mpana mumenyedwe. Mpana mugokedwe, kududidwa, kubalamusidwa. Ayi. President Samson Choncho. Andi mukubwera lero. Meke anena kuti usa tugoloko ine mukubwera funa kusokoneza. Kuti mapolitician ino pandikuze ni chinthu chimodzi chomwe mmayiwala Amalawi akazuka mmamawa alibe nazo ntchito zokuti kuli Chakwera kuli Chimwendo Banda alibe nazo ntchito. Amalawi akazuka iwowo ali busy funa kudyesa mabanja awo kupita ku ntchito kugula chakudya ana kupita ku school kupanga zawo. Ma celebrity alimo kumanja ndezi zimene mona ngati kuti basi ndakazuka mmamawa nkhani zimphaya Chakwera kuti iwe Chakwera ndiwe ndani. People don't care about you politicians. Koma mafuna muzimveka muzoneka ni ma celebrity. We celebrity wanu umautengera kuti. Kuti ma celebrity alimo kali mine. Ndeno mukalowa mboma muzikhala sama kumveniso ya. Sikuti mene DPP yalowa mutizimva kuti wakuti muthalika ali town wakuti
mtandika mtauni nzukulu wa mtandika mtauni vuta mtauni mabala mose kuyenda mene muja wako iya pali anthu eno ntchito sinza kuti munthu ukalowa mboma ndi kuti celebrity ya tagwira ntchito yako mboma mo stay out the way amara zoka mama sukuti kuti basi azingomva chimoto banda konkuyu kuti inu ndi ndani anthu abino ntchito sakuganizira. The reason why timakukamba ni siku ndi siku is because in no car you make it a priority kumabanga interfere moyo watu chikati makhala ndine busy muna khali kuti ino makweshita nuti palibera kukuvudisana zoti mukuba tikazizira koma iya maba muzidivuta ntawuni mu majekete peya tatsika tatose mwalanda ukumvimvimvimvimvi mukugula bala yonse kuklabu uye mukumayenda ndi chithumba cha ndalama mgali moti noka kuti bwenza nthawi mbala nane noka kala munthu wanzeru politician stay out of the way tibera ni ntchito chimondo banda weka unazibweresera attention weka iwe vitumbiko mumba weka unazibweresera attention weka iwe chakwera weka ndiye msabona ngati kuti amalaka zuka mama amakhala no busy nando angali mena analembesa Santos ndando angali mena avota anthu 2 million osavota ota nalembesa 2 million osavota ota nalembesa mafana ndizandaliza anazituluka ife ndimeja kukwela pa Facebook kumachondelera kumapanga ma live daily mafana no tiye tikavota just to give them interest amalawi interest azangalera inachuka nimsibona ngati kuti anthu amakhala busy chakwera ali ndi meeting tikaonera ngati kuti iwe important you're not important takuvotera ndiwe president do your job stay out of the way so mangomva ukuku seumaseka uku vimvimvi chigamwe kuthamangisa chikonvoyi uku mwapita chipumi biru majekete peya palibe pinafuna kukuonani nimsibona ngati kuti amani ndinanchidwa anthu kumabadilisha ndine politician ndine MP ndine minister kwano konko sebenezo ahoba bamuphunzira kwa MCP ikuphunzisani no ma politician amene mazuna ngati mukalo amene mujano ziko nondilala mungati kupanga mene mukufunira muziyankhula mwa reckless osapanga mantha kumapanga address amalawi mubwera ndi ma answer enini kumano kumva answer layo ya chipongwe ngati koma nthawi pano kuti mwavotereso kupanda kwavotera ndi mhabira zisankho ajakwera are you really serious kuti inu anthu anakakuvotera ni binu anthu kumagona ni njala munthu achoka ku nyumba osadya akayime panzira kuvota abwerereso ku nyumbaso osadyaso ali chifukwa kavotera chakwera ukuvotera ni mantha jani sinakuza nakali makuza makhamana ndi anthu mayuti ndiyanga ine ndichokana kutali mayutiwa ndiye mayutiwa mukama khana bwino ife sitisanga because mayutiwa ndi athu koma ayo sanimvera ayo iweso ni ndani iweso ndani kumana mukubela athu mamba kubela ayi kwa jantolilo chanchani ana achepa mukubela so mastiza tuso kwanjisi pano magadabuka athu sitemavotera pa Facebook bwela background kunyoza isaposisa malawi magayi long story short Megi ikapanda kubaniza kupita lero lino kununke chitosi Megi ikapanda kubwera ndiza kupya lero li
kunuke chitosi. Mafana wa kujaira munivesesa, mafana wa kujaira munivesesa, aiziwe Malawi muna mangomva mahistory ndi Malawi aiwone aishoshe aiwone Ntalimanja ishoshe iwone chakwela ishoshe uiwone ase vitumbiko ishoshe ni muiwone Malawi mukunama ndipo mukuchepa mutalika kulowa pati by fire by force mutalika kulowa pati mufune musafune abane muzwaso akangopanda kubwera ndiza kupya akangopanda kutuza kuti mutalika ndi president lelo li pano kachitosi mavyete wina zamonekera kuno mavyete osamasewera kwambiri ya ziko lapasili kusangalala netu sangalala ni mavyete ndi siku lathu koma osasangalala monjeza ya kusangalala tisangalaleni koma tisasangalale monjeza ya chifukwa kuli ntchito yoti tigwire ndipo sangalalapo musamasangalale ngati kulibe mawa ya Arthur Peter Mutharika professor wa wina ndi landslide tinkanena apa koma mwachizolowezi ya misala koma no azoni na ukasikimiza mwasikimizana zokuti professor ndi nyatwa musikimiza inuyo choyamba nifani chokoze Mulungu chifukwa opanda Mulungu palibe chinakatheka. Ndikuziwa ambiri mukuti mavyete aigwira ntchito mavyete aigwira ntchito iya mwene waugwira ntchito ni Mulungu. Kupanda Mulungu palibe chilipo. Ndecho yamba akulu tisaiwale Mulungu kumwamba. Saiwale. 2 tokoze mai Annabel Ntalimanja. Mai ameniwa ine ndikuwapepesa chifukwa ndakhala ndikuwanyoza pa social media pano. Ine ni manyoza chifukwa nali ni mantha anga ni makuuza ni pompa chilungamo chomwe ndi manyozera mai ameniwa. Koma mai ameniwa atonesera kuti ndamayi ya integrity ndipo ndi mai wa chilungamo. Zoyankhula za Chakwera kwambiri zimafuna kuibisaso mbiri ya mai Ntalimanja. Chifukwa Chakwera awo poyankhula amayankhula ngati kuti iwowo sakukhudira ni ntchito yomwe ndani Ntalimanja agwira. Amayi amene ajawa mene satene muja anthu ambiri kuchichewa kwachewaku adana nawo ndithu. Koma ife a Malawi tentapange ni embrace ndipo amayi amenewa boma limene likulowali mugwirebe nayo ntchito. Mukufunika amayi ngati amenewa ntchito isathere. Koma ambiri ntchito yatha ndithu basi mesatere ntchito yatha. Mukumbukira Daudi Sulemani ankandika pa projector kumaenda kuchokera ku Blantyre mpaka na kulilongwe mpaka ku Zuzu kumandika pa projector
kumandinena kuti ineyo nde munthu oyipisisa pa social media pano kundikira milandu kundikisa pa mavuto kuti ndikasabwera kumalayinza mangidwe kuiwala kuti zenje limene amandikumbira ineyo amazikumbira yekha. Akuluakulu samayiwale zinthu zomwe takumana nazo ndi anthu amenewa. Anthu amenewa atizunza, anthu amenewa atipanga chipongwe, Magayi kumangidwa, Kamulepo Kaluwa kumangidwa, Samiru Sulemani kumangidwa, Chisale kumangidwa, Namiwa kumenyedwa, Saulo Sichilima, Madamu Shanilu Muluzi kuphedwa, ndi anthu ena 7 kuphedwa, Alan Whittaker kuomberedwa. Samayiwale koma kusangala tizoti ntchito ena agwiridwe. Anthu amene wawa MCP wa chikhale chiphunziso kwa ife Malawi. Anthu amene wa MCP wa atiphunzise ife kuzichepesa, chifukwa moyo lero uli apa, mawa uli apa, mawa nkucha uli pati. Ndewa kakwera mwamba samatukuone pansi, chifukwa ukazatsika ndi pansi pamaza kulandira. Nde ina DBB khani bwino ndi anthu. Dziwani kuti anthu akuvoterani chifukwa chakulakwa kwa MCP. Ina akhala kuti MCP inagwira bwino ntchito, anthu sanakakuvoterani. Ndiye polowa mboma musamalowenga kuti simukudziwa zifukwa zomwe anakuchosera ni mboma. Ndikumalowaso mboma nkumapanga zomwe zija. Iyayi aonesena ya Malawi kunena kuti inu mwaphunzira. 5 years munali kunja kwa boma mwaphunzira. Ndiye ine ngati mvyete chomwe ndingakupempheni ineyo pano pa DPP nchonena kuti samalani Amalawi. Just do your damn job. Bas isi zinaisa yandale kuti zina di MCP makumakuti ino nithayo konza Malawi, and don't think kunena kuti Malawi atayikonza nda DPP. No, sizingatheke kuti ya DPP okha konze Malawi. No, it takes aliyense kugwira na manja ndikugwira ntchito limodzi ndi boma. Ndipo ife mavyete tikuzipereka kunena kuti aboma ngati mukufuna anthu okuti akuthandize kugwira ntchito kupanga vision yanu monga ino a professor ndi vision, ngati mukufuna achinyamata kuti agwira ntchito ndi vision yanu, ife tilipo. Palibenso zokuti uyu ndi wa MCP, kulibenso zokuti uyu ndi wa Godowa, kulibenso kuti uyu ndi wa UDF, tonse ndi Amalawi. Nde iyi ni nthawi tigwirane tonse manja tikonze Malawi. Iso sinthawiso yoma lozanazala kumangana kutere ayi. Koma ngati iweyo uli ndi milandu yakuti uyankhe, uyenera uyankhe chifukwa amenewo ndiye malamulo a dziko. Koma ngati usanagwire munthu usadandaule sikukhala retaliation kandi wa MCP suli mbomanso. Koma ngati ulibe mulandu usadandaule pabela atakuvutise. Koma ngati uli ndi mulandu uyenera uyankhe milandu. Nde mavyete ine mukupemphani ndina kuti tisasiye kubwera pamodzi ndikuyankhula ndikupanga speak up pakachitika zinthu zoyipa. Mwaonato mphamvu zanu mavyetetu mpaka na chikangawa wachoka mboma, which means kunena kuti ifeyo titati tibwere pamodzi kupanga umodzi. Malawi atukuka. Kutuka kwa Malawi kumayamba ndi wina aliyense paika mafamilies. Ndiye kunjoya tinjoyeni, kusangala ndisangaleni, koma tidziwe kuti tindi chi responsibility chachikulu chokonza dziko la Malawi. Zinthu zaonongeka, katundu wabedwa, ndrama zabedwa, zibwenzedwe. Ngati anthu amene akufuna kukhululukidwa alipo, Bible limanena kuti ndi bwino kukambirana ndi munthu
okuti wamulakwira nkhani isanafike kuti isanafike ku court, chifukwa nkhani yakafika ku court kulibenso kupepesa ulangidwa. Nde ino MCP amene mwasakaza katundu umene mwaba mukudziwa kuti munaba ndrama, mwakachetechete kukumanani ndi ma officials bwenzani ndramazo simumangidwa. Koma mungati mudikire kuti dzanja la lamulo likusakeni ndikukupezani kumene kuno sikuzakhala chikhululukiro. Ngati unali mu MCP unaba katangale ndrama bwenza zikuthera bwino. Apo bi bwana Mutharika nzofunika kuti mwamba banga freeze ma account. Sizona zokuti kunoku kwa America kunoku South Bend kunoku kuzikhala nyumba 15 zaja kwera. Ku Texas kuzikhala nyumba 8. Ku Wisconsin nyumba sezi zaja. Ando ngati amene wa mpange freeze ma account yao. Achina Niki chakwera mpange freeze ma account yao. Achina Vitumbiko Mumba mupange freeze account yao. Zimai wako Nokumai mupange freeze account yake. Ndrama zibwenzedwe. Ndrama zibwenzedwe. And I hope mapuzira kuti mukalwa mboma simuzabwenzeranso kupanga zinthu zopusa ngati zimenezi. Zoma zona ngati just because mwalo wa mboma ni nthawi yanu kuti mubeno mulemere iyayi. Mwalo wa mboma chifukwa mwanena kuti mufuna mukonze zinthu. Ndiye simple konzani. Muona mavyete sakhala no busy. Sikukhala kutukwana. Sukhala mapokoso. Muona so kuti mavyete na anthu antendere. Akonde na Malawi alimekezeni. Amenewa ndiye mabwana anu. Amenewa ndiye anyacha ziko. Amenewa ndiye omwe asankha. Amenewa ndiye ofunikira. Ndiye osayika chipani pamamba pa Malawi. Osankonda munthu mu DPP chifukwa chokuti ni munthu uyu akupanga za DPP ayi. Inu mkonde ni munthu uyu chifukwa munthu akupanga za Malawi. Ndiye mu DPP muli anthu okuti anakuchosani mboma 2019. Chaka chino musapangenso mistake imeneyo. Anthu amenewo achoseni. Mukapanda kwa chosa DPP kutawaka kuzakhala kuti kumeneko. Tisamve town mukuti mvi muli wakuti mtown mwa DPP yakuvutisa. Ayi. Ziko sila DPP. Ziko ndira Malawi. Alimekezeni a Malawi. Apaseni zofuna zawo. Agwirire ni ntchito. Chifukwa umenewo ndewo vyetewo. Mavyete. Congratulations to Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo fe mavyete tili pano kugwirana ntchito. Kwina kulikonse koma mukufuna ife tikhale tikakhala kumeneko tipaseni gawo kugwirana ife ntchito. Musatione ngati anthu opanda pache. Chifukwa ife ndiye achinyamatawo. Ife ndiye anyamata amene tinakavota kufuna kuona kuchoka kwa Chikangawa. Ndiye tipaseni achinyamata ife ntchito. Tipaseni achinyamata ife ma opportunities. Chifukwa ifeyo ndiye amene tili the backbone of Malawi. Salute. Mulungu akudaliseni nonse.